Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan di sini berwarna biru semua. Widih, mainan berlumpur. Wah, lihat teman-teman, semua mainan ini sudah terbalik lumpur ya. Ayo kita bersihkan. Sebelumnya kita kumpulkan dulu. Nah, di sini sudah ada tempatnya. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Hehehe. Wah, mobil apa ini? Lihat, tebal sekali lumpurnya. Wow, mainan karakter. Siapa ini? Wadidaw, kendaraan apa ini teman-teman? Sangat berlumpur ya. Wah, lihat, sangat tebal lumpurnya. Oke, ayo kita kumpulkan semuanya ya. Wah, mainan topeng. Nah, ada tembak-tembakan juga. Mainan terakhir teman-teman. Oke, sekarang semua mainan ini kita bersihkan ya. Let's go. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainannya. Kita bersihkan yang ini dulu ya. Wadidaw, mobil bus. Keren. Widih, lihat. Ada kereta api Thomas. Tap. Wow, tembak-tembakan sniper. Hehehe, ada mainan sepeda teman-teman. Keren. Wow, ini mobil tank. Sudah bersih, ini topeng Batman. Mantap teman-teman. Wow, motor balap. Hehehe, kereta api cepat. Mantul. Widih, lihat teman-teman, ini mobil truk tangki. Sangat keren ya. Wow, ada pesawat penumpang. Yang ini mobil bus. Ya teman-teman, ada mobil pengangkut hewan. Keren. Widih, yang ini mobil derek. Ada mobil truk pasir. Wow, mobil balap teman-teman. Yang ini mobil polisi.
Wah, ada bajai. Keren. Truk sampah, teman-teman. Mainan karakter, siapa ini? Wow, rupanya ini Green Hull. Sudah bersih teman-teman, mobil molen. Nice. Mainan yang terakhir. Wih, ada helikopter. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa.